Izy izy kanao agnatin'ny fiarahamonigny andavanandro izy somary mahagaga olo be fa magnino anao midaladala. Fa hitanao zegny plus que anao zegny midaladala, soit zegny izy positif, soit zegny izy négatif. Azonao? Soit izy positif, soit izy négatif. Rehefa midaladala zegny anao, misy vibration zegny amin'ny nerfanao jiaby, soit anao malahelo, soit anao falifaly. De regny zegny miasa be zegny le vibration amina attraction zegny mahatonga anao ahazo raha raiky tianao ho azo zegny. Donc zegny rehefa magnano la loi d'attraction zegny, ilaigna zegny fitsaboananao, fidaladalanao raha raiky tianao zegny. Izy somary gaga olo mahita anao, iny ndraiky mara tsaboningaty. Gaga olo mahita anao, satria raha io tsary nianaranao avy tamin'ny mamandreo tagnatin'ny tragno tao. Azonao? Tsary nianaranao avy tamin'ny papandreo tao i raha, tsary nianaranao na ta l'école fa za mahita am-piangonana mitsabo raha. Maro amin'ny fiangonana zandriny zegny ava izo mitsabo raha io. Satria plus que anao zegny plus que anao zegny misaotra mialao zegny, misaotra mialao zegny amin'ny raha raiky tianao ho azo zegny ary midaladala mihitsy zegny anao. Ohatra zao anao zao ty mizahazaha zao ty zegny, plus que anao zegny mila fahasalamagna zegny tonga de misaotra Zagnahary zegny anao fa hoe salama, nefa anao io mbala tsy salama. Azonao? Mbala tsy salama anao io. Fa misaotra Zagnahary mialao zegny anao hoe thank you my God that I'm healthy today. Thank you. Thank you. All praise to the most highest and God is the greatest. Plus que anao zegny midaladala karaha igny zegny, miakatra zegny vibration anao, mahatonga zegny amin'ny subconscious mind-nao zegny mireprogramme. Aveo zegny azadigna fa ny fagnanaovana reprogrammation malaky kokoa zegny ny fivolagnanao raha raiky na koa hoe menimeninao mikoragna agnatiny. Le menimeny ino raha dinihinao rehefa anao zaraiky mipetraka karaha igny, ino raha dinihinao fotoana igny, ikораgnanao igny zegny igny malaky igny. Donc zegny izy ka vo contrôlenao zegny rehefa mijanona anao tsy mitsabo raha raiky na hoe mitsabo raha raiky anao de efa mandinika anao, igny zegny mahatonga anao malaky, mahatonga mitady tianao na soit andentiky anao. Donc zegny i raha misy positif misy négatif. Anjaranao zegny contrôler raha. Aveo zegny le fidaladalanao izy zegny ny fidaladalanao izy amina univers zegny regny zay mbala hely zegny mivôlagna hoe regny mbitsiky regny karôko. Zay mbala hely mikoregny raha zegny regny mbitsiky regny karôko. Igny zegny ilaigna. Fa izy zegny maro zegny olo megnatra mitsabo izy. Fa matetiky zegny mahagaga aminazy raha idaladala raha tsy manjary ndraiky zegny olo fiainana andavanandro io saky amin'ny raha. Fa raha mba hivôlagna raha tiany tsy saky. Zegny zao raha fohitako amin'ny lalagna io, zegny raha fohitako misy amin'ny fiarahamonitsika andavanandro io. Izy ka mba idaladala hoe za niany zao azo raha tsara, tsy sakin'olo raha. Fa mahagaga tsy haiko na inona. Anao magnaraka za zao ty ka hainao ino ny antony zegny sorata ambany eo. Zay zegny somary mahagaga be i raha zegny. Ohatra za zao ty zao midaladala hoe Tita, you're amazing. You make $500 daily, easily and effortlessly. All praise to the most highest and God is the greatest. Raha za zao mitsabo zegny ary devan'olo maro ary, gaga olo. Fa ino raha nahazongy ahy? Gaga iro. Fa za ndraiky mahita olo misôma laboly an-terrain agny, misôma basket. Izy ka fa nisy nahafaty, avy zegny le vibration. Hitanao ty azonao? Tsara ho tsapanao fa izy koa zegny anao mampiakatra vibration amin'ny raha raiky. Izy eo zegny rehefa mipetraka tanjognanao, miaraka aminakahy zegny antsika toujours mianatra développement personnel. Mipetraka tanjognanao ireto raha tiako reto, raha tsaboko reto, raha andeha hiasako ho azoko ty. Finoana zegny apetraka anao aloha, manomboka niany zegny tokony mipetraka aminao le feeling zegny mipetraka aminao niany. Aleza anao manomboka niany. Mbala tsy azonao azy io, fa hainao zegny miaigny ile raha eo.
farangony any zegny feeling fa petraka aminao tsara karakaraha zay zegny fiasan'ny la loi d'attraction donc fa azonao zegny raha nazavaiko teo igny izy ka mbola tahay bebe kokoa zegny anao momba ny raha jiaby tsy aboeko zegny misy lien zegny ambelako ambanao ho atao ho anao zegny mba tahita fivoarana amin'ny fiainana ary koa zegny mba tahazo raha raiky tianao ho azo amin'ny fiainana ke mbala eto fo za tiers du temps vogny magnampy antsika zegny magnaraka agnatin'ny programme ty ato izy ka nikorandra taminao zegny raha nazavaiko teo zegny siava j'aime na soit siava commentaire ambany ao sorako anao hoe raha samy namanao agny zay ary fa izy atsika